tēnei te kōrero Ka whai hoa a Pānia. Kāore i te wera rawa, i te makariri rānei. He rangi pai ki te haere ki tātahi. Hmm, me ka taea e Pānia tana manu aute te tuku ki runga. Tēnā pea, me whai hoa a Pānia hei āwhina i tana whakarere manu aute. Nena, ka whakarere manu aute tāua? Ā, taihoa ake, nē, kei te āhua ngenge a kui. Me noho koe ki te kai paramanawa, ana ka kōrero pūrākau tāua. Haere mai. Ana, i mōhio rānei koe, i ahu mai i te wahine tuatahi i te one? Te one? Āe, ka tapaina ko Hineahuone. Ka kōrero a Pānia ki tana kuia mō te ahunga mai o te wahine tuatahi. Kua mutu te mahi a Tāne Matua me ōna tuākana. Kua ora mai te marama, te rā, ngā whetū, ngā otaota, ngā tipu, ngā rākau, ngā rā, ngā ngārara, ngā kararehe. Ka hui te whānau. Me aha tātou hei whakatupu uri ki te ao mārama nei? Me kimi i te uha, māna hei whakatupu uri ki te ao mārama nei, te whakatau. Ka mea a Tāne Matua, Ko wai hei uha, hei hoa mōku? Ka kī ngā tuākana, Haere ki Kurawaka, mā te one whero Papatūānuku hei waihanga tinana hei uha mōu. Ka haere a Tāne Mahuta ki Kurawaka ki te waihanga tinana uha. Ko te māhunga i te tuatahi, kātahi ka whai mai ko te tinana, ko ngā ringaringa me ngā waewae. Ka mutu te waihanga, ka tūohu a Tāne Matua, ka pā tōna ihu ki te ihu one, ka hongi. Ka hāroa ki roto, ka hāroa ki waho. Tihei mouri ora te pānui a Tāne Matua. Ka ara mai te tinana tuatahi o te ao. He uha, he hoa rangatira mō Tāne Matua, ko Hineahuone tērā. Ko te hine i ahu mai i te. One. Āe, tika. Aha. Māku ēnei e whakamahi? Āe, moko. Ka tahuri wawe atu a Pānia ki te mahi. He pereti pepa hei māhunga, he rimurimu hei makawe, he kōhatu nui hei ihu, he kota hei whatu, ā, nāna i herehere ētahi atu rākau ki te wūru hei tinana. Tihei mauri ora. Kia ora! Tēnā koe. Ka whakarere manu au tē tāua? Āe rā. Hoake tāua. Ua! Tēnā koe i tō āwhina mai. Kei te pai. Hei! Nāhau anō tērā i whakamānu. Mai i te rākau me te whai pōhewatanga, Nā Pānia i waihanga he hoa hou. Ka pai e Pānia!